man kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu senina Moriaku i bas Tuhan, tentu mbelin pengarapen kami, kam kerina lit i bas keadaan mejuah-juah. Ras pe dame sejahtera si rehna i bas Dibata nari nemani kerina kegeluhenta. E maka i bas minggu enda, alu kekelengen Dibata, mari dengan semangat dan kerinduan kita kepada Tuhan, siapken waktuta, gelah ula kita sitading-tading i bas ngikuti PA Morianta minggu enda, apalagi i bas merenungken kata enda, sebab enda erbahanca kegeluhenta semakin berarti i adep-adepen Tuhan. I bas kita ngaloken ras kami mpeseh kata enda, sipindo gegeh man Tuhan, pesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas keleng atendu ras lias atendu si nemani kami. Erbelas me enda kami erpalasken katandu, Tuhan, bereken kepentaren man kami kerina anak-anakndu, ras pasu-pasu kal kerina kegeluhen kami, termasuk channel YouTube enda pe gelah erguna man kalak si nterem. I bas Yesus Kristus kami reh ngataken bujur man bandu. Amen. Moria kekelengen kami, mari sibuka Pustaka Si Badianta. Erpalasken kitab Kejadin pasal 46, ayat 28 seh ku bas ayat 34. Iogeken kami kata enda man banta kerina, sibegiken, sipepayo i bas Pustaka Si Badianta. Bagenda katana, Iperlebe Jakup si Juda gelah ialo-alo Jusup kalak enda i Gosen. Kenca kalak enda seh, inangkihi Jusup geretana lawes ku Gosen ngalo-ngalo bapana. Kenca jumpa, idah kepina kerahung bapana, janah ndekah kal ia tangis. Nina Jakup man Jusup, "Genduari enggo sikap aku bicara mate pe, sebab enggo kuidah kam, janah kueteh maka nggeluh denga kam." E maka nina Jusup man senina-seninana, bage pe man kerina keluarga bapana, "Harus aku lawes erkata man raja, maka senina-seninangku ras kerina keluarga bapangku si gelgel nari tading i Kanaan reh ndahi aku. Kukataken man raja maka kam kerina kalak permakan, ngasuhi asuh-asuhen, janah enggo ibabandu biri-biri ras lembu bage pe kerina ertandu. Sanga i lebuh raja kam kari, adi isungkunna kai pendahinndu, katakenlah maka gedang-gedang geluhndu, dahinndu e me ermakan bali ras nini-ninindu. Alu bage tentu iberena kam kerina ringan i Gosen." Ikataken Jusup bage erkiteken kalak Mesir la nggit sitik pe campur ras kalak permakan. Cibarendam kata Dibata si menjadi perenungenta i bas PA Morianta. Tema i bas PA Morianta i bas minggu enda emkapen jadi keriahen orang tua. I bas kegeluhenta sebagai Moria, lit orang tuanta, kita pe jadi orang tua man anak-anakta. Jadi adi sungkun kal pusuhta, kai nge si menjadi keriahenta sebagai orang tua? Jadi tentu e kerina la seri jawabta. Lit deba katakenna, "Aku meriah kal kuakap adi anak-anakku seh ku kempuku. Jadi kerina sekolahna, erdahin ka ia, muat nakan pe akapna la mesera, jadi orang sukses," ras lain sebagena. Sada dampar lit ka ngatakensa, "Aku meriah kuakap sebagai orang tua adi anak-anakku megiken ajar. Keleng atena pendahinna ras si debanna." Lit deba ngatakensa, "Aku meriah kuakap adina aku sebagai orang tua adi anak-anakku e etehna kal erkiniteken man Dibata," ras si debanna. Kerina enda mungkin argumen kita berbeda, walaupun tujuannya adalah sada ka nge kari. Tapi kai pe alasenta, kai pe ungkapan hatita tentang keriahenta sebagai orang tua adalah kerina kita pasti ingin dihargai, diperhatikan oleh anak-anakta. La gia balasna kerina jasata, tapi buktina ihargaina kita. Tutus atena sekolah, meherga akapna pendahinna, keleng tena jabuna, ras pe erkiniteken man Tuhan, sehat daging kulana, e kerina jadi sada kemalemen ras pe keriahen ukur sebagai orang tua. Tapi keriahen ukurta enda megati la kal bagi sura-suraken kita si terjadi. Bahkan lit ka deba sitik pe la bagi sura-surana terjadi i bas kegeluhenna. termasuk i bas perbahanen anak-anakna man bana. Tapi kai pe si terjadi, labo doni enda inganta erbahanca kita mendapatkan keriahen e. Labo doni enda erbahanca kita ndatken kemalemen ate. Tapi mari sialoken keriahen ukurta, kemalemen ateta, ketika kita bisa menerima satu kebenaran Kabar Baik si rehna i bas Dibata nari, lako banci erbahanca malem ateta nggeluh sebagai orang tua. Mari masuk kita ku bas perikopta enda. Jakup ras keluargana ketika menuju Mesir. Kai maka dalin-dalinna enda berangkat dari Kanaan ke Mesir? Sada lebe erkite-kiteken wabah kelaparan e i belang-belang negeri terjadi. E maka senina-senina Jusup enda tentuna lit enda urusenna ku Mesir lako banci ndatken kebutuhan pokok erkiteken kesulitan kelaparan mengancam. Tapi amin bage gia, engkai makana Jusup seh ku Mesir? E ka pe perlu nge siingetken kembali, amin pe enggo sieteh me bage. Jusup sampai ke Mesir erkiteken anak-anak Jakup. Lit enda kecemburuan i tengah-tengah keluarga Jakup e, bahwa seolah-olah anak-anakna ngenen kerina, lit perhatian khusus si ibereken Jakup man Jusup. E maka singkat cerita bahwa Jusup idayaken me man kalak Mesir. Ketika Jusup sampai di negara Mesir, tentu kai si terjadi, berita kerna kegeluhen Jusup man Jakup enggo enda lost contact ntah pe enggo putus. Jadi, lit nge lalap perasaan orang tua, uga nge anakku si Jusup ndai atena. Uga nge kecibalna atena. Tapi enda la datna hal yang pasti yang bisa dia pahami tentang keberadaan Jusup. Tapi i bas paksa e, uga makana seh Jusup ku Mesir, kerina enda labo dalam bentuk sebuah kebetulan. Tapi bagian rancangen Dibata nandangi keluarga Jakup, sebab Dibata enggo erpadan, "Aku akan memelihara seh ku bas keturunenndu." Jadi cara Tuhan bekerja bagi keluarga Jakup teridah i bas kerina kebutuhen kegeluhen Jakup, termasuk ku anak-anakna sampai kepada Jusup. Jusup dikirim dari perjalanan yang begitu panjang, dari sejarah kegeluhen si cukup gedang seh ku Mesir. Gelah arah kehadiren Jusup i Mesir enda, keluarga Jakup tersampati i bas masa-masa sulit. Em intina kal. Jadi masuk kita ku bas perikopta enda, ketika Jakup nuruh Juda leben ku Gosen, njumpai Jusup. Artina sebagai orang tua lit nge kekhawatiren. Uga nge beritana, uga kondisi yang ada terjadi di Gosen i bas paksa enda. Tapi dengan kekhawatiren si lit i bas kegeluhen Jakup paksa enda, dalam kekhawatiran, ketakutan, seolah-olah si tuhuna enggo enda membelenggu kehidupan Jakup. Tapi ternyata kerina rancangan Tuhan si terjadi i bas keluarga Jakup. Jusup mejuah-juah i Mesir dan sudah mendapatkan jabatan i Mesir sebagai orang penting. Jadi menjadi orang penting Jusup pe i Mesir enda melalui tahap demi tahap, proses demi proses, perbeben demi perbeben, melala kal nge enda inanami Jusup i Mesir. Tapi kerina proses e banci idalinina erkiteken penampat Dibata si ngkawali ia. Keleng ate Dibata man Jusup seh maka kekelengenna enda erguna mbereken si mehuli man keluargana si reh i Kanaan nari menuju ku Mesir. Perjumpan enda me si menjadi perikopta. Uga ketika enda Jusup berangkat ke Gosen, njumpai keluargana terlebih bapana Jakup. Enda adina ipilemken enda Moria, sedih kal ia rih. Perjumpaan yang begitu lama sudah tidak pernah terjadi. Jumpa Jusup ras bapana Jakup. Enda teridah linangan air mata yang begitu banyak. Rasa haru yang begitu haru sekali. Seh maka terungkap i jenda pernyataan Jakup selaku bapa man anakna. Bicara mate pe aku genduari enggo aku sikap. Erkiteken kuidah denga kal kam nggeluh anakku, nina. Bagem kepeken orang tua e arih. Selaku orang tua, kai pe ia la perlu ketika dia melihat anaknya sehat mejuah-juah. Jadi kata enda ningetken kita keriahen ukur Jakup ras Jusup ras senina-seninana kerina. Mereka dipertemukan dalam situasi sulit. Situasi kelaparen e erbanca jumpa ia mulihi kerinana. Janah i bas perjumpan e bukan berarti lit denga kesirangen i bas ia. Tapi Jusup berusaha lako banci njadiken keluargana enda tidak terancam oleh bahaya kelaparen, tapi menempatken keluargana enda ndeher ras ia. Dengan cara apa? Kai si katakenna strategi untuk banci seninana bapana enda aman di Mesir, lako banci tetap ndahiken dahinna selaku permakan ras biri-birina kerina? Sebab Jusup sudah tahu dan paham sekali tentang keberadaan kalak Mesir si la merhat ia berdampingen ras kalak permakan. Jadi enda tujunna gelah banci kalak Mesir la ia merasa terganggu oleh kehadiran keluarga Jusup, keluarga Jusup pe banci meneruskan kehidupenna i Mesir, i bas pantauan Jusup nandangi kerina perdalanen kegeluhenna. Artina kilas daripada pemberitaan firman ini. Kai nge si banci sibuat maknana i je? Makna si pertama adalah adi jadi keriahen kal ateta bas kegeluhenta enda kita, si menjadi prioritas utamanta selaku anak, selaku orang tua ka kita ku anak-anakta pe. Siajarken tetap anakta e, gelah sada kal arihna. Ula sipanjang punjuten, ula lit je saling iri, ula saling cemberu ras si debanna. Gelah teridah kiniersadan arih e tambar kal man orang tua. Ula erkiteken arih la ersada erbanca pecah kerina kegeluhen keluarga. Pengalaman kehidupan Jusup dan keluarganya enda memang diawali dengan hal yang tidak baik. Tapi adina Dibata memang memelihara kehidupan keluarga ini, ku japa pe perlawesna, Tuhan selalu melindungi kerina keluarga Jakup. Jadi kita pe bage ula sempat, ula bereken kesempaten keegoisenta erbahanca la siangkan bas jabu. Erta doni bukan segala-galanya sumber kebahagiaan, tapi arih ersada si keleng-kelengen, enda me erbahanca meriah ukur orang tuata natap anak-anak e kerina. Jadi pengajaren si enda ka me sicidahken man anak-anakta, gelah teridah ka kal pagi ia, sebagai orang tua ka pagi ia man anakna, ia ka pe ngajarken hal si bagenda, gelah kemalemen ate keriahen ukur e jadi sikerajangen kalak si tetap si tek man Dibata, e menjadi milik kita bersama. E makana pelajaren si berikutna si banci dat kita i jenda, hidup mengampuni adalah penting. Ise kin manusia la ersalah bas doni enda? Pasti lit. Tapi hidup mengampuni dalam keluarga e penting kal itanamken i bas keluarga. Sebab enda pe sumber keriahen kal man banta. Adi bas keluarga e lit pe si la bagi ukur, tapi saling memaafkan. E maka pelajaren berikutna kai ka banci si erbahanca datken kita kal keriahen arah kata enda. Kerina kecemasen, kerina kebiaren nggeluh, ternyata adina kita mindo petunjuk kepada Tuhan, lit solusi i bas Tuhan. Kecemasen kebiaren e mpeturah pinakit kal ngenca. Tapi uga maka setiap masalah bisa diselesaikan. Orang yang percaya kepada Tuhan tidak menunda-nunda masalah itu berlarut-larut, tapi menyelesaikan masalah itu dengan segera mungkin, sebab Yesus pe katakenna, "Ula timai sampai matahari terbenam, selesaiken kerina masalah-masalah i bas geluhndu." Artina, enda erbahanca ketenengan nggeluh, si erbanca malem ate dingen meriah ukur nggeluh i bas doni enda. Jadi man banta kerina Moria, uga maka kita sebagai anak man orang-orang tuanta, si lit denga orang tuanta. Orang tua i bas kategorial i bas GBKP enda emkapen Saitun. Uga kita memperlakukan Saitun. Uga maka meriah ukurna sebagai orang tuanta i tengah-tengah perpulungen e. Perlu kita memperhatikan dan mengerti akan kehidupan mereka. Ersada arihta kerina erbahanca dat orang tuanta Saitun e ia ipehaga ras ikelengi i bas kegeluhenna. Itu sudah cukup bagi mereka. Labo pemereta e kal nina, tapi uga kita ada bagi mereka dan berarti hidup mereka oleh kehadiran kita. Jadi enda me kata Dibata si banci Erbahanca kata enda erguna guna banci sipraktekken. Janah lit telu si pemena ogeken kami. Pusuh perukuren si kuga nge lit i bas diri Jusup maka teralokenca keluargana, khususna seninana si pernah ndayaken ia. Sada ngenca si turah i bas pusuhna, emkapen perukuren si dem keleng ate. Perukuren si dem keleng ate enda alokenna i bas kuasa Dibata si erkuasa i bas dirina. E maka la lit sitik pe erlem-elem salah ia man seninana. Amin pe pernah ia idayaken, amin pe pernah ia isakiti, tapi bukan itu yang dia ingat. Yang dia ingat adalah keleng ate ersenina e tetap terpupuk, terjaga sebagai kalak si ngaloken perkuah ate Dibata. Nomor dua, kai nge si perlu silakoken guna nambahi keriahen ukur orang tua? Cidahken kinirsadan arihta, cidahken kepedulianta, cidahken bagaimana kita sebagai anak memahami tentang keberadaan orang tuata kerina. Keberadaanna sebagai orang tua tentu la enda seri ras kai si ukurken kita, gelarna pe enggo orang tua. Mengertilah anak-anak kepada orang tua. Gelah arah kersadan arihta mperhatiken orang tuanta, pasti maba keriahen ukur man bana. Nomor telu, aksinta. Bahanlah perayaan ulang tahun Saitun i bas runggunta, janah adi lit denga orang tuanta, babalah kue ulang tahun Saitun, rayaken i bas rumah radu ras senina turangta. I bas kebaktin Minggu ras PA Saitun si endeken lagu Siapa Bilang Lansia Tidak Berguna. Enda aksi. Mari silakoken, terpuji gelar Tuhan. I bas PA Morianta ras aksi PA Moria silakoken kita i bas minggu enda. Tuhan Yesus memberkati ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Pengasup kami ngertiken makeken katandu, gelah jadi sada gelemen i bas kami ngangkai ras ndalanken sura-surandu. I bas Kristus endam pengarapen pertoton kami. Amin.